Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pelindo 3 Regional Kalimantan kembali menunjukkan peran aktifnya dengan menyerahkan dana corporate social responsibility untuk warga Banjarmasin. Di tahap pertama ini, PT Pelindo 3 memberikan bantuan nang meliputi sarana tempat ibadah, sekolah, peningkatan kesehatan, pendidikan pelatihan, wan sarana prasarana umum. Pelindo 3 Regional Kalimantan kembali menunjukkan peran aktifnya dengan menyerahkan dana corporate social responsibility untuk warga Banjarmasin. Sedangkan besaran dana yang dikucurkan di program nang merupakan bagian dari salah satu kepedulian perusahaan nang diserahkan di kantor cabang Pelindo 3 Banjarmasin, Jalan Barito Hilir, Trisakti, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari Selasa 25 Juni 2019 adalah sebesar 411 juta rupiah. CEO Pelindo 3 Regional Kalimantan, Boy Robianto, yang ditakuni Prima TV memadahkan, di tahap pertama ini, PT Pelindo 3 memberikan bantuan hanya untuk wilayah Banjarmasin yang meliputi sarana tempat ibadah, sekolah, peningkatan kesehatan, pendidikan pelatihan, wan sarana prasarana umum. Menurut Boy Robianto, bantuan bina lingkungan hidup ini rutin dilakukan nang diharapkan bisa menunjang kegiatan warga, tentunya sesuai dengan proposal nang telah diajukan. Tujuan program sosial bantuan lingkungan ini, ini program rutin tahunan dan bisa kita serahkan kapan pun sesuai dengan permintaan dari proposal dari masyarakat atau permintaan dari pemerintah daerah setempat, kira-kira begitu. Dan memang targetnya kali ini untuk Banjarmasin saja kita serahkan 411 juta. Kalau termasuk yang sudah kita serahkan kemarin, sembako dan lain-lain, itu sudah kita serahkan per semester 1 ini sudah 2 M. Pak, kenapa Pelindo selalu melakukan kegiatan seperti ini? Sebenarnya kalau menurut saya bukan Pelindo saja, semua BUMN pasti punya kewajiban yang sama, karena memang Ibu Menteri menyarankan seperti itu. Ini sebagai salah satu, apa ya, KPI dari direksi kami bahwa target dari laba itu ada sedikit sekian, sekitar 3% diserahkan dalam bantuan lingkungan atau CSR. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto menyambut baik adanya bantuan nang bisa meringankan beban warga maupun sarana prasarana fasilitas umum lainnya. Menurut Iwan Ristianto, kegiatan salah satu bentuk kepedulian BUMN ini adalah salah satu misi mengentaskan kemiskinan di Banjarmasin. Sementara itu, Jaliansa, Sekretaris Masjid Nurul Hidayah, Jalan Barito Hilir, Trisakti, Banjarmasin Barat, merasa bersyukur mendapatkan dana bantuan ini nang akan dipergunakan untuk merehab bagian atap masjid. Untuk apa aja? Perbaiki di atapnya tuh, perbaikan atapnya. Atapnya tuh karena ada yang bocor, yang mau tirup diganti. Apa tanggapan pian dengan bantuan Pelindo? Bagus itu bantuan untuk masyarakat lah, gitu, supaya mengurangi beban masyarakat. Nah, itulah bagus lah. Harapan pian pada Pelindo mudahan apa, Pak? Memudahkan lah, lancar lah. Sedangkan Hairil, Ketua Pengurus Masjid Nurul Firdaus, Komplek Intan Sari, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Barat, menyatakan duit bantuan sebesar 10 juta rupiah ini akan digunakan untuk merehab pagar masjid. Permohonan kan 1 tahun. Nggih. Jadi begitu kita masukkan permohonan, prosesnya 1 tahun. 1 tahun baru itu, Pak? Nah, baru diposisi. Jadi 1 tahun. Soalnya kan yang mengajukan kan lebih banyak. Oh, iya. Jadi bukannya isinya di Kota Madya aja, sampai ke Hulu Sungai juga ada juga yang. Berarti harus sabar gitu ya. Ah, yang mengajukan. Ini harapannya kepada Pelindo ini gimana, Pak? Maksudnya gimana, Pak? Harapannya kepada Pelindo untuk yang akan datang? Alhamdulillah, Pak. Apa istilahnya, dari pihak Pelindo ini mungkin berpartisipasi di lingkungan terdekat dulu. Soalnya kita kan isinya termasuk di daerah Basirih kan dekat pelabuhan. Iya. Jadi mungkin ada prioritas lah istilahnya kan.